dengan usaha berdakwah dengan menggunakan berbagai saluran, baik dengan majlis taklimnya pada malam ini maupun dengan sosial media, YouTube, dan diperkenalkan oleh sahabat saya, Tuan Haji Basar. Bila saya mendengar dakwah pensyarahan daripada Ustaz, sangat jelas, terang, alhamdulillah, tak ada rahsia. Jadi saya pun tertanya-tanya dalam diri saya, kenapa selama ini dikiaskan ceritanya, dirahsiakan ceritanya. Jadi saya amat bersyukur bila mendengar daripada Ustaz Iswadi, kata-kata dia, olahan dia, bicara dia, semua jelas. Pada diri saya ni, ilmu agamanya tak adalah tinggi, tapi macam Ustaz berbicara, faham dan mengenali siapa sebenarnya diri yang ini. Selama ini saya ni dah 62 tahun hidup di dunia ni, masih lagi tidak mengenal siapa diri saya. Jadi dengan adanya usaha-usaha daripada Yayasan Robani ini, Ustaz, cara penyampaiannya, cara ulahan dia, cara bahasa yang dia guna, ada juga diselit-selitkan sikit bahasa Minangkabaunya. Saya pun tak kurang faham kan. Tapi cuba dengar, cuba faham. Oh, faham lah tu saya rasa. Agaknya maknanya begitulah. Jadi cara olahan, cara bicara, bahasa yang digunakan, alhamdulillah saya faham. Jadi bila kita berdiam dirinya, saya bertanya diri saya, Ustaz, bila kita dah kenal siapa diri kita ni, saya menghadapi cabaran. Bila kita memandang, kita melihat Nur Muhammad tu, baiknya semut, saya pun dah bimbang. Semut tu masuk di dalam kelasnya, bagaimana nak keluarkan semut ni? Ini Nur Muhammad, nyata dia. Jadi saya menggunakan akal, ambilkan air, keluar semut ini daripada bekasnya. Tanpa ilmu, tanpa pengetahuan, tanpa mengenali siapa diri saya ni, saya tidak tahu bagaimana nak mengatasi Nur Muhammad ni. Jadi itu yang saya mengatakan, rupanya dia yang hendak merasa, dia yang nak berkehendak, dia nakkan begini, dia nakkan dia. Jadi bila saya pandang alam ni dan diri saya, dan apabila saya mendengar syarahan daripada Ustaz Iswadi ni, bila dia berkata sering kali, berkali-kali, kali pertama kali lihat alam ni, kesempurnaannya diri kita, kesempurnaan diri kita. Asyik-asyik diulangkan berkali-kali, lihatlah alam ni, Nur Muhammad ni, tetapi kesempurnaannya lihat diri sendiri. Bermakna ciptaannya dah sempurna semua di sini. Jadi itu yang saya maksudkan, diri saya ni, saya faham dengan penyampaian bahasa yang dipakai oleh Ustaz, dan saya ingin merakamkan syabas dan tahniah kepada jemaah lembaga penasihat
yang memikirkan bagaimana cara selain daripada majlis taklim yang dianjurkan pada malam ini, bagaimana boleh menyampaikan ilmu tauhid ni ke ramainya orang melalui YouTube. Syabas ini Pak Ibib dan Pak Daniel yang mengetuai bahagian YouTube ni. Inilah hasilnya, saya dapat ilmunya daripada ustaz dan juga saluran YouTube itu. Yang berdiri tegak ni pada malam ni, inilah buktinya. Kalau tak tanpa YouTube, mungkin adakah itu takdir, kadar dan kadar, saya bersyukur, berterima kasih. Jadi saya ucapkan syabas dan tahniah kepada ustaz, Pak Lembaga Penasihat, Ketua Majlis, bapa semua, ibu saya, ibu-ibu sama, anak-anak jemaah semua. Saya mengucapkan terima kasih ustaz. Untuk itu, untuk meneruskan usaha-usaha yang baik ini, saya ustaz ada sedikit hadiah lah kepada ustaz dan juga Yayasan Robani. Ini tanda ikhlas saya ustaz, mengucapkan syabas, teruskan usaha-usaha ini, insya-Allah di Selangor dan juga di Malaysia. Saya mungkin memikirkan bagaimana saya boleh santuni melalui Yayasan Robani dan ustaz, supaya ramai yang di sana dapat mengetahui ilmu tauhid ini. Yayasan Robani. Ajarakallah wa ta'ala wa barakallahu fi ma wajah Allah kata amin ya Allah ya Alhamdulillah. Teruskan ustaz. Amin ya Allah. Dan sebagai terima kasih Ustadz dan pengurus serta Bapak Ibu semuanya. Ini juga ada beberapa cenderamata. Yang pertama ini buku. Nah, Ustadz alhamdulillah sudah menulis buku, ada 5 judul, 1 judul masih dalam keadaan diperbaiki tulisan katanya. Yang buku yang pertama namanya Insan Robbani. Buku kedua namanya Insan Khalifatullah. Buku ketiga namanya Siapa Tuhan. Buku keempat namanya Arif Bila. Buku kelima ini adalah Kasab. Buku keenam masih dalam proses untuk dibuatkan ISBN-nya ke Jakarta, itu namanya Wali Mursyid. Ya, inilah sebagai bentuk kenang-kenangan oleh-oleh kepada Yang Mulia Datuk Raja, untuk bisa dibaca, untuk bisa dipahami tentang rahasia diri, rahasia Tuhan. Terima kasih Yang Mulia. Ini ada cenderamata. Ya. Dan ini apa namanya nih? Plakat. Nah, ini plakat namanya Yang Mulia. Ustaz pun tidak tahu apa namanya plakat, tak hafal namanya. Nah, ini adalah logo tauhid. Ini gambar perahu. Nah, ini tidak ada Ustaz pikirkan kayak ini. Ketika Ustaz ngajar di sekolah, langsung aja Ustaz ambil pena, bergerak aja tangan ini. Berbentuk ini dia. Makanya Allah katakan la ilaha illallah kalami wa anna huwa. Man qalaha dakhala isuni amana iqabi. Kalimat la ilaha illallah itu adalah kalamku dan akulah ia. Karena yang berkalam itu kan Tuhan. Maka yang berkalam itu aku. Man qalaha dakhala isuni amana iqabi. Siapa yang mengamalkan kalimat la ilaha illallah 24 jam, maka dia masuk ke dalam bentengku. Siapa yang masuk dalam bentengku, amanah iqabi, selamat dia dunia sampai akhirat. Makanya di zaman Nabi Nuh disebut namanya perahu Nabi Nuh. Siapa yang masuk ke dalam perahu Nabi Nuh, maka selamat dia.
Namun karena istri dan anaknya tak mau masuk ke dalam perahu Nabi Nuh, maka anak dan istrinya hancur dihantam banjir bandang. Yang masuk ke dalam itu selamat. Sekarang perahu Nabi Nuh tak ada lagi. Yang ada cuma perahu Allah. Perahu Allah itu tuh la ilaha illallah. Muhammad itu nahkodanya. Muhammad itu ini orangnya. Jadi siapa yang masuk ke dalam perahu Tuhan, maka selamatlah dia dunia wal akhirat. Yang ini hitam nih, ini menunjukkan perjalanan kita minazulumati ilan nur, dari gelap kepada cahaya. Ya, jadi hati yang tidak mengenal, hati yang tidak bermakrifat, maka dia datang menemui akan Tuhan untuk meminta hidayah dan petunjuk. Maka bawalah perahu Tuhan ini sampai kepada tujuannya. Ilahi anta maksudi waridoka matlubi. Sedangkan yang biru ini bukan KB nih. Yang biru ini menunjukkan 7 petala langit. Inilah tauhid. Yang putih ini batas alam Sidratul Muntaha. Begitu proses perjalanan yang ditansilkan sama Ustadz. Jadi kita mesti sampai bermi'raj ke atas, sampai tidak terlihat lagi akan keakuan diri kita, yang ada hanya Allah. Maka fanalah kita ke dalam wujud keesaan Allah Subhanahu wa taala. Ini juga sebagai kenang-kenangan untuk yang mulia nanti di Selangor Malaysia. Terima yang mulia. Dan ini zahirnya udah dibuatkan oleh Pak Daniel, oleh Pak SBY, Pak Bambang, atas kesepakatan dan persetujuan Ustadz. Maka ini dijadikan pin. Jadi malam ini Ustadz minta izin kepada yang mulia Datuk Raja Azhar untuk menanamkan pin ini ke dada datuknya yang mulia. Izin yang mulia. Sama-sama kita baca bismillah. Bismillah.